aku. Ola sidalih-dalihen aku. Sepengodak, sepengole kita nake. Haleluya. Iya. Jadi ingan enda memang hangat ya. Luar biasa. Tadi pendeta sahabat bilang, kalau kita ke spa, mahal, bayarnya 100.000 1 jam. Ini dengan ada di hadirat Tuhan, kita boleh menikmati hadiratnya secara gratis ya. Spa gratis di tempat ini. Haleluya, luar biasa saudaraku. E maka rende kita mbiring tah pe mbentar. Iya. Lit si mbiring, lit si mbentar, lit si keriting bukna, lit ka gendek bukna, lit pandita, lit pertua diaken, lit pernanden, lit ka perbapan, ya. Tapi si penting ersada arih kita, e ngenca. Ya, Dibatanta bayak. Alu bage-bage kita itepana, yang cidahken kinibayaken Dibata. Amin. Amin. Ya, puji Tuhan, mbiring tah pe mbentar. Jadi, lagu enda banci jadi mbaru i bas kam, tapi memang enda iterjemahken kami. Enda lagu asli hitam atau putih. Jadi mbiring ntah pe mbentar. Kulit mbiring, kulit mbentar. Kerinana ikelengi Tuhan. Amin. Sebab Tuhan labo nenna kulitta, nenna pusuhta si ersembah. Labo ka nenna bukta, keriting tah rebonding. Si penting pusuh e ersembah. Ya, labo ka nenna enda pandita ketua mendrama, lo nina e. Si penting pusuh si ersembah. Amin. Labo ka nenna ise kundul i kursi, ise i teruh, lo nina e. Si penting kundul ntah tedis, pusuhna ersembah. Amin. Ya, mbiring tah pe mbentar. Iya. Tepuk tangan kita kerina ya. Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, jalani kita. Tuhan Yesus, pedateken kita. La erdobahen i lebena. Puji Tuhan, dengan kemuliaan man Tuhan. Si salamen ka kita kawes.